gracias. Father, we want to thank you. Porque lo único que le da sentido a que estemos en este lugar Because the only thing that gives sense for us to be here today es la promesa de tu presencia. is the promise of your presence. Y nuestra oración es que hoy tu presencia And our prayer today, Lord, is that your presence, pueda revelarnos y nos haga conscientes that it may reveal to us and make us aware que tú eres más real que el aire que respiramos. that you are more real than the air that we breathe. Hoy pedimos que el hacernos conscientes de Lord, ti today we ask that in making us aware of you nos traiga una actitud de reverencia, de respeto a ti. would bring forth a spirit of reverence, respect before you, Respeto a tu palabra respect to your word, y respeto a la obra que tú quieres hacer en nosotros. and respectful to the work that you want to finish in us. Hoy nos abrimos a ti Lord, today we open ourselves to you. como el hombre que cultiva la tierra, abre la tierra As the man who cultivates the land, the soil, he opens up the soil para que haya una tierra receptible y tierna. so it can be receptive and it can be tender. Así oramos que tu espíritu, We also pray today that your spirit, O Lord, hablando en nuestros corazones, may make our hearts tender, y que lo que cantábamos hoy sea el anhelo de nuestro corazón. and that we were singing earlier, Lord, would be the desire, and we put it to action, Lord. Queremos verte alto en majestad Lord, we want to see you high and lifted up para glorificarte to glorify you con todo lo que somos. with everything that we are. En el nombre de In Jesús. the name of Y Jesus. si esa es tu convicción, And if this is your conviction, da un amén bien fuerte. give him a great Amén. amen. Amén. Praise him. Amen. Ah, Dios mío. Oh my God. ¿Cuántos tienen hambre y no de comida? How many are hungry and out of food? Ok. Thank God I ate before I got Dice la escritura que no solo de pan vive el hombre, sino de la palabra que sale de la boca de Dios. The word of God says that no man should live by bread alone, Okay. but by every word that comes out of the mouth of God. Hoy el tema de esta tarde Today's theme, topic, es el medio para conocer la voluntad de Dios. the means in knowing the will of God. Hoy podemos vivir una vida Today we can live a life con mucha inquietud y muchas dudas with uncertainty or doubt y con muchas preguntas. and with many questions. Pero yo quiero preguntarte esto y no me contestes, solamente medita esta pregunta en tu corazón como lo hago yo también. And I want to ask you this question, and I want you to meditate on it. Don't answer it. ¿Conocemos la voluntad de Dios? Do we know the will of God? Escríbela ahí en tu mente. Write it down in your mind. Y es algo que me gustaría desafiarte a que esta semana pensemos continuamente. And it's something that I want to challenge you to think about every day this week. Conozco la voluntad de Dios. Do I know the will of God? Y segunda cosa, estoy viviendo en la voluntad de Dios. And secondly, am I Son dos living cosas. under the will of God? Muchos podemos conocer, Many of us may know, pero no vivir. but not live. Muchos podemos decir conozco a Cristo, pero no tener una relación con Cristo. Many can say, I know God or I know Christ, but not have a relationship with Him. Muchos podemos decir, he leído mucho acerca del Espíritu Santo, pero pocos decir, vivo dirigido por el Espíritu Santo. Many of us can say, I've read about the Holy Spirit, Okay. I've seen about the Holy Spirit, how He works, but not have an intimate relationship with Him, Ok. and not know Him personally. Hay un texto que me gustaría leer para There's- iniciar. There's a verse of the Bible that I like to read before we begin. Salmo 143:10 Psalms 143:10 dice de esta manera: says this way. enséñame a hacer tu voluntad, porque tú eres mi Dios. Que tu buen espíritu me lleve hacia adelante con pasos firmes. Teach me to do your will, for you are my God.
May your gracious spirit lead me forward on a firm footing. ¿Ok? El conocer la voluntad es aprendible. To know the will of God is teachable. Muchas de las cosas que tus hijos conocen son cosas que tú le enseñaste a tus hijos a hacer. Many of the things that your children know are things that you instructed him or taught him to do. Y si tú no les hubieras enseñado a hacer ciertas cosas, ellos no sabrían cómo hacerlas correctas. And if you didn't teach them how to do things the correct way or the right way, they would have never learned. Y muchos creyentes vivimos en una idea, ¿ok? O en un estilo de vida que no es el que enseña Dios que vivamos. And many of us live out our lifestyle Okay. in a way or in a manner that it's not God's will or God's way. Si tú y yo no estamos viviendo en la voluntad de Dios, If you and I are not living under the will of God, escuche bien esto. listen to this. Si tú y yo no estamos viviendo en la voluntad de Dios, estamos viviendo, ayúdeme, en nuestra voluntad. If you and I are not living under the ¿Sí o will no? of God, then we're living according to our own will, our own desire. La intención de este mundo es adoctrinarnos de acuerdo a las costumbres y las tradiciones de este mundo. What the world is teaching ¿Sí o out no? there, they're trying to indoctrinate you under their will, under their ways. Hemos estado, ok, en Romanos 12:2, We've been looking at Romans 12:2. ok, en Romanos 12:2 y no hemos salido hace un par de semanas, ya con esta la tercera semana de ahí. And it's been a couple of weeks and we've been stuck, not necessarily because we can't move forward, but because it's so interesting, it's so full of revelation and the will of God. Ok, el medio para ser transformados es el arrepentimiento. The means of us being transformed is through repentance. ¿Qué quiere decir la palabra metamorfosis? What does a metamorphosis mean? Transformación. It means total ¿Verdad que transformation. sí? Transformación a una imagen o a una semejanza, ¿ok? Del origen de Dios. Transformation in its word and its root means deliberately that you are changing completely into the image or likeness that God would have you to be. Pero la transformación, But transformation ¿ok? Viene a través del arrepentimiento. comes through repentance and repentance alone. ¿Qué quiere decir la palabra arrepentimiento? What does the word repentance mean? Cambiar nuestra mentalidad. Change the way you think. Entonces, si no cambia nuestra manera de pensar, no podemos aspirar a ser transformados. So if you have a preconceived mindset or you have a way of thinking, you will never reach the potential that you have in God or that God has in store for you. Me encanta esto. I love this. ¿Ok? La transformación The transformation viene por medio del arrepentimiento. comes through repentance. Pero But conocer la voluntad de Dios viene a través de la transformación. to know the will of God only comes through transformation. ¿Ok? ¿Qué nos conecta a la transformación? What connects us to transformation? Arrepentimiento. Repentance. ¿Qué nos lleva a conocer la voluntad de Dios? What takes us to know the will of God? La transformación. Transformation. Ok. Amen. La transformación nos lleva a conocer la voluntad de Dios. Transformation teaches us and shows us to know the will of God. El medio para la transformación es el arrepentimiento. The means to transformation is repentance, ¿Qué quiere decir cambiar tu mentalidad? which means to change the way you think. Por el medio que conocemos la voluntad de Dios. Through the means which we learn the will of God. Vamos a ir nuevamente So let us go through it again. a Romanos 12:2. To Romans 12:2. Ayúdeme, alégrese y entusiásmese por eso, por favor. Please rejoice and get enthusiastic about it. ¿Cuál es la intención de Dios? What is God's intention? Transformarnos. To transform us. Ahora, ¿qué enseñamos la semana pasada? What did we teach last week? Ok, esto es muy importante para aquellos que nos acompañan. This is very important for those who accompany us. ¿Hablamos de qué? La creación, We spoke about creation, ok, la formación, formation, la deformación, deformation, ¿verdad? Y la
restauración. and restoration. Ok, Dios creó al hombre perfectamente en un lugar perfecto. According to scripture, it says that God created man perfectly in his image and in his likeness. Y lo creó a su imagen y a su semejanza. And he created him in his image and his likeness. Después lo formó, ¿verdad que sí? Then it says that he formed him Y lo hizo perfecto. and he made him perfect. Lo puso en un lugar perfecto. He set him in a perfect place. Pero después vino una deformación. But then deformation came to his life. Y la deformación viene por el engaño de la serpiente a Eva y Adán. And they were deformed because they listened to the scheme of the enemy, the lie of the enemy. ¿Qué perdió la primera pareja? ¿Qué perdió? The first couple, what did they lose? No perdió Edén. They didn't lose Eden. Perdió la imagen y la semejanza de Dios. They lost the image and the likeness of God Porque ya no eran como Dios. because they were no longer like God. Porque Dios no está deformado. Because God is not deformed. Dios es perfecto. God is perfect. ¿Qué hizo entonces el pecado? So what did sin do? Entró al mundo It entered the world y deformó al mundo. and deformed the whole world. Y el pecado trajo la ¿qué? And sin Muerte. brought death. Él dice, de todo árbol puedes comer excepto de este árbol. The Lord instructed Adam to eat of every fruit around him except of one. Porque ciertamente el día que de él comas, morirás. Because certainly the day that you eat of it, Adam, Ahora- you surely will die. ¿Murió físicamente? Did he die physically? No. No. ¿Cuál fue su muerte? What was his death? Espiritual. It was spiritual. Entonces hay dos clases de mortandad, mis amados. There's two types of death, brother. La mortandad física y la mortandad espiritual. There's a physical one and then there's a spiritual one. Y por no conocer la diferencia de una de la otra, podemos vivir equivocadamente. And not knowing the difference between both of them, we can live our lives out in the wrong way. Entonces, mira lo que nos dice Romanos. So let's look at what Romans says. Recuerda que el mundo quiere adoctrinar y crear un sistema de pensamiento equivocado al de Dios. Remember always that the world is going to try to indoctrinate you. It's going to try to make you think the way they think, contrary to God. Y mira lo que aconseja Dios. And listen to what the Lord counsels us. No to do. imiten las conductas ni las costumbres de este mundo. Do not imitate the conducts and the customs of this world. Más bien dejen que Dios los transforme en personas nuevas. But rather let the Lord transform you into a new creation Al cambiar la manera en la que ustedes piensan. in the way that you think. Aquí es donde va a entrar el mensaje de hoy. This is where the message is going to enter. To. Entonces aprenderán a conocer la voluntad de Dios para ustedes, Then you will learn the perfect will of God for yourselves, la cual es buena, agradable y perfecta. which is good, pleasing, and perfect. Ese es donde vamos a enfocarnos en este That's día. where we're going to focus today. Espíritu Santo, ilumínanos Spirit of God, illuminate us y danos un corazón entendido. and give us a heart that's understanding. Hoy vamos a aprender Amen. cuál es la buena, la agradable y la perfecta voluntad de Dios. Today we're going to learn the will of God, which is great, right? And it's pleasing and it's perfect. Número uno, Number one, por su propia voluntad. by his own will. ¿De quién estamos hablando? Who are we talking about? De Dios. We're talking about God. ¿Quién es el creador? Who is the creator? Dios. God. Él tenía una voluntad He had a will. y esa voluntad quiso transferirla a nosotros los hechos a su imagen y semejanza. And his perfect will, he wanted to transmit that to us who were made in his likeness and in his image. No hay una voluntad más suprema, más grande y más poderosa que la de Dios. There's no greater will, more supreme will than the one of God's. Miren lo que dice la escritura. Listen to what scripture says. Santiago 1:18. James 1:18. Por su propia voluntad nos hizo nacer mediante la palabra de verdad, para que fuéramos como los primeros frutos de su creación. Wow. Amen. He chose to give us birth through the word of truth, that we might be a kind of first fruits of all he created. Está hablando Dios el creador a través de un escritor llamado Santiago. God is speaking through
through a man who is the half brother of Jesus, James. Y en la inspiración del Espíritu Santo sobre Santiago, And James, being inspired by the Holy Spirit, which is over his life, dice, por su propia voluntad nos hizo nacer de nuevo por su palabra. by his own will, he made us be born again through his word. Acuérdense que en el principio Dios habló Remember that in the beginning, God spoke palabra. word. Y la palabra creó todo lo que existe. And the word created everything that exists. El reino vegetal, The vegetable kingdom, ¿ok? El reino animal the animal kingdom, y el reino de los hombres, and del hombre. mankind. ¿Verdad? ¿Sí o no? Yes or no? Ayúdeme, por favor. Please help us out. Entonces, cuando Dios habló su voluntad. So when God spoke, he spoke his will. Di conmigo, Dios habló su voluntad. Say with me, God spoke his will. Entonces, todo lo creado, dice también Romanos, Romans also says que fue creado por Él y para Él. that everything created, visible and invisible, was created for him, by him, and through him. Y que sin Él, And without him, nada de lo que existe existiera. nothing that exists would exist. Entonces, la razón por la cual tú y yo existimos So the reason why you and I exist, no fue por una noche acalorada de tus padres, it wasn't because of a passionate night between your parents ni por un acto físico de intimidad. or a physical act of your parents. La razón por la cual tú existes y vives es por la pura voluntad de tu creador y de mi creador. The reason why you and I exist is because Wow. out of the will, the perfect will of our Creator. Hay mucha God. gente que vive sin significado y sin identidad en esta vida. There's many people that live out their lives without significance or without an identity. Y el mayor descubrimiento es que tú conozcas quién fue tu creador y para qué te creó tu creador. And the greatest discovery that you can make or I can make is to know who our Creator is and for what purpose He made us. Entonces Santiago dice So James says que nosotros no somos un error ni tampoco una voluntad de hombre. James, in other words, he's saying that you and I were not made because of the will of man or because of a mistake or out of mere coincidence. Él nos hizo nacer de nuevo. He made us to be born again. Come on. ¿Cómo nació el hombre? Well, how was man given birth? Dice que el pecado de Adán entró a la raza y la contaminó a todos. It says that through Sí. Adam's disobedience, sin entered through all humanity. Entonces, cuando nosotros nacimos ¿qué? Con el pecado en el chip de nuestra vida. So when we are born with the original sin. Pero por la obra, la misericordia y el plan de la voluntad de Dios, But because of God's great will, His grace and His mercy, envió a Jesucristo He sent forth His Son a Jesus resucitarnos del estilo de muerte que estábamos viviendo. to resurrect you and I from the lifestyle of death that you and I were living in. Tú y yo ya no estamos muertos. You and I are no longer Tú y dead. yo tenemos vida porque Cristo nos dio vida. You and I have life because Christ gave us life. Toda Amen. persona que no ha recibido a Jesucristo en su corazón como el Señor y el Salvador de su vida está muerto en delitos y pecados. A person who hasn't received Christ in their heart, hasn't confessed Him for salvation, is still dead in their wickedness and their sin. Pero yo no sé si tú te alegras en esta tarde con expresión. I don't know if you rejoice with expression though. Decía Hugo Martínez, yo me río y me gozo para adentro. Hugo Martinez, an old friend of ours, he said, I rejoice and I smile and I laugh inside. No, tú y yo tenemos que hacer una expresión de alegría y de gozo. You and I need to come up with an expression of rejoicing, Porque of joy. el Padre dijo, Because our Father said, mi hijo estaba muerto, pero ha sido resucitado. this son of mine was dead, but now he is alive once again. ¿Sabes a quién se refería? No solamente a la parábola a ti y a mí.
Not only did he refer to the parable, but he was referring to you and I. Gloria a Dios. Glory to God, amen. Oh, si no alabas tú, We will. está bien. It's okay. Yo lo voy a hacer. We're going to do it. Gloria a Dios. Glory be to God. Porque un día estaba muerto, Because one day I was pero Él dead, terminó como inmortandad. but he ended my death. Él me hizo renacer de nuevo. He made me be born again. Y si hoy tengo vida, If I have life, es porque esa era la voluntad de Él, darme nuevamente vida. give him the greatest amen. Todo lo que respire, Everything that has breath, todo lo que tiene vida, everything that has life, que alabe al Dios y al Señor de la creación. we praise him. Praise him, amen. El diablo se complace cuando tú y yo reprimimos The moment that you stay quiet, Nuestras- silent, the enemy rejoices. nuestras convicciones. Our convictions, Él quiere reprimir tus convicciones. he wants to silence them down. ¿Recibiste a Cristo como Señor y Salvador? Did you receive Christ as Lord and Savior? ¿Resucitó tu vida nuevamente? Did he resurrect your life? ¿Tienes vida en Él? Do you have life in him? Exprésalo. Express it. Ciérrale la puerta al diablo. Close the door to the enemy. Tú y yo ya no estamos en una tumba. You and I are no longer buried somewhere. Porque cuando Cristo hizo su obra en la cruz, Because when Christ did his job on the cross, his work, sucedió lo que sucedió cuando Lázaro estaba en una tumba. the same thing happened when Lazarus came out of that tomb. Lázaro estaba en una tumba, Lazarus was in a tomb somewhere. era como una cueva. It was like a cave. Y ahí tenían una gran piedra cubriendo esa tumba. And there was a great stone that covered it. Jesús vino. Jesus Come on. came. Jesús vino. Jesus came. Era solamente un reflejo de lo que iba a hacer en la cruz del It Calvario. was only a reflection of what he was going to do on the cross. Jesús vino a Lázaro. Christ came to Lazarus. ¿Cómo estaba Lázaro? How was Lazarus? Muerto. He was dying. ¿Cuántos decaying. días llevaba Lázaro? How many days was he dead for? Llevaba varios días de muerto. They say about 4 days. ¿Qué dead. dijo su hermana? What did his sister say? Señor, She said, Lord, si tú hubieras llegado antes, mi hermano no habría if you muerto. would have been here sooner, my brother wouldn't have died. Cristo nunca llega antes ni nunca llega después. Cristo llega en el preciso momento. Christ never comes short. He never comes before or after. He comes at the precise Jesús moment. estaba en una gira evangelística. Jesus was going in a tour, evangelistic Cuando tour. le mandaron el email, When they sent him the email, sacó su smartphone. he brought out his tablet. Ahí or estaba un smartphone, mensaje. and there was a message. Un mensaje y decía, vente de volada porque Lázaro está bien enfermo. And they said, come quickly. You gotta come quickly because Lazarus is dying. Pero como él tenía un compromiso con su gira But since evangelística, But because he had a commitment with his evangelistic le tour, dijo a su equipo evangelístico, he told his evangelistic group, les team, informo I tell you something, que Lázaro está durmiendo ya. that Lazarus, my friend, he is sleeping now. ¿Por qué Jesús menciona está durmiendo y no menciona está muerto? Why is it that Jesus mentions that Lazarus is sleeping and not that he's dead? Porque para el hombre la mortandad es el final. Because for us, death means the end. Cuando tú estás dormido, When you're sleeping, sabes que mañana vas a despertar. you believe that you're going to wake up tomorrow. Jesús le dice a su equipo, Jesus tells his team, vamos, después de días, dice, vamos a despertar after a few days, he says, a Lázaro. let's go wake up my friend. Ok, llega a despertar a Lázaro. He comes and he wakes up his friend Lazarus. Porque lo que era muerte para el hombre, para Jesús era estar dormido. Because for what death was to man, to God, he was just sleeping. ¿Cómo se encuentra la escena? Well, how does the scene look? Había mucha gente llorando y lamentando por la pérdida de Lázaro. There was a lot of people lamenting, crying, because they had lost someone. Jesús viene Jesus comes, y lo primero es que salen sus hermanas a su encuentro y le dicen lo mismo. and the first people to greet him are his sisters, and they Okay. say, he's dead now. Ok, no tiene ya esto solución, They Jesús. tell him, you know what? There's no solution for this. Tú y yo tenemos que levantarnos y decirle al diablo, a las circunstancias, You and I need to get up in faith, and we need to
tell our circumstances, and tell the devil in his face. Mi situación, My mi situation, condición my condition es de estar dormido, pero Él ha venido a despertarme. is of being asleep, but he has come to waken me up. Jesús no solamente encontró una opinión equivocada, Not only did Jesus find himself with the wrong opinion, sino encontró mucho dolor y mucha reclamo. but he came across a lot of weeping, crying, and complaining. Y Él se acercó. And he drew out close. Y lo primero que dijo fue, mueve la piedra. And the first thing that he ordered was the stone to be removed. Jesús no movió la piedra. Jesus didn't move the stone. La piedra la tenemos que mover tú y yo. The stone needs to be moved by us. La piedra son las fortalezas, los pensamientos negativos, incrédulos que hemos formalizado en nuestra mente. That stone that we have in our lives typifies the fortresses that we have, Y si the no- yokes and the chains that we have in Y our si lives. no cambia nuestra manera de pensar, And if we don't change the way we think, la piedra sigue intacta, metiéndonos en una cueva. the stone keeps being there, stuck, leaving us in a cave. Cuando tú y yo cambiamos la manera de pensar, When you and I decide to change the way we think, estamos derribando las fortalezas, los sistemas de pensamiento negativos del enemigo. we're bringing down the strongholds of the enemy. Jesús no hizo un milagro y una transformación hasta que hubo un cambio de mentalidad. Jesus never made a miracle or a healing until there was a change of mindset. En el momento que removieron la piedra, The moment they removed the stone, se me hacen estas palabras muy familiares a Génesis. these words seem very familiar to me in the book of Genesis. Y Jesús dijo, And Jesus said, exclamó, he exclaimed, declaró, he declared, Lázaro, Lazarus, sal fuera. come out. Y al instante, And at the moment, ayúdeme por favor, please al help me out. instante, And at the very moment, Lázaro se levantó y salió de ese lugar. Lazarus got up and came out of this place. Porque Jesús no vino a ver si resucitaba a Lázaro, Because Jesus didn't show up to see a if ver, Lazarus was going to a come ver si out. funcionaban los instrumentos de resurrección. Or to see, let me see if these resurrection things will work. Ayúdeme por favor, ¿cómo se Please llaman help us. esas cosas que le ponen al pecho cuando la gente ya se fue? Alguien. What are those things that they put on the chest of the people when they die? Ok. Bueno, alguien googleelo por favor ahí de volada. Ok. ¿Qué vemos? Jesús no venía con su maletín para ver si lograba resucitarlo. Jesus didn't come with his little bag to see to see if he could resurrect La him. voluntad del Padre The will of the Father es la voluntad del Hijo. is the will of the Son. Y la voluntad del Hijo And the will of the Son es dar vida donde ya no existe. is to give life where it doesn't exist. Amen. Por eso es muy importante conocer la voluntad de Dios. That's why it's very important to know the will of God. Conozco tanta gente que se pone a declarar cosas que Dios no dijo. I know a lot of people also that they get up and they start to declare things that God never said. Lo que Dios no dijo What God didn't say, no va a suceder it's not going to happen porque no está en su voluntad. because it's not under His will. Escuche esto. Listen to Por this. eso no podemos aferrarnos a nuestros deseos. That's why we can't hold fast or Porque cling si unto tu our deseo, desires. si tu deseo y mi deseo no está sincronizado al deseo de Dios, no va a suceder. Because if your will and my will are not synchronized with His will, it's not going to happen. Por eso Dios quiere enseñarnos su buena, su agradable y su perfecta voluntad. That's why God wants to show us His good, pleasing, and perfect will. Número 2, porque no voy a terminar hoy. Number 2, because we're not going to finish. Ok, número 2. Number 2, Ok. El que hace la voluntad de Dios permanece. he who does the will of God lasts. Vamos a ir a Primera de Juan. Let us go to the first book Me of John. encanta esto. Primero de Juan. 1 John. Ok. Entonces, por la voluntad de Dios, fuimos nosotros, ¿qué? Nacidos de nuevo. So by the will of God, you and I were born again. No fue porque alguien te evangelizó, porque tu mamá oró por ti. Fue por la voluntad de Dios que usó esos aspectos para resucitarte. It's not because your mother prayed for you or somebody
came and evangelized to you, but it was by the will of God that he resurrected you. Algo más claro que el salmista dice Something more clear than the psalmist says, que tus días y mis días ya están registrados en el libro de Dios. that our days are numbered by God. They En are o- registered already. En otras palabras, tú no vas a vivir un día más de los que dijo Dios, ni tampoco menos. So, in other words, you and I are not going to live beyond or before the years that he has stated Di conmigo por diseño. by design. Nosotros los creyentes y los hijos vivimos por diseño de Dios. You and I live by design of God. Y diseño es la voluntad del confeccionista. And design means that you and I were made according to he who made you. De eso te voy a hablar otro día. We're going to talk about that Ok, another mira day. lo que dice Primera de Juan. Let us look at 1 John. No amen este mundo ni las cosas que les ofrece. Porque cuando aman al mundo, no tienen el amor del Padre en ustedes. Pues el mundo solo ofrece un intenso deseo por placer físico. Un deseo insaciable por todo lo que vemos y el orgullo de nuestros logros y posesiones. Nada de esto proviene del Padre, sino provienen del mundo. Wow. Do not love this world, nor the things it offers you. For when you love the world, you do not have the love of the Father in you. For the world offers only a craving for physical pleasure, a craving for everything we see, and pride in our achievements and possessions. These are not from the Father, but are from this world. Si ustedes se dan cuenta, aquí está hablando de la intención del mundo por darnos una forma y un sentido de vida. If you notice here, John is saying that the world is trying to form us in its own image or in its own way. Si ustedes se dan cuenta, Juan está diciendo lo mismo que está diciendo el apóstol Pablo. And if you notice here, John is stating the same thing that the Apostle Paul said. El sistema del mundo son los deseos de la carne, los deseos de los ojos y la vanagloria de la vida. The desire, Come on, alguien. The will of the world is to fulfill the desires of the flesh, the desires of our eyes, and the pride in our lives. Esa es la esencia del mundo. That is the essence of the world. Los deseos de la carne, The desires of the flesh, los deseos de los the ojos desires of the eyes, y la vanagloria de la vida. and the pride of life. Ese es el sistema del mundo. That is the system of the world. Por eso Dios dice, no ames el mundo, no ames ese sistema, no ames su esencia. That's why the Lord is saying through the Apostle Paul and John, do not conform yourselves to the customs of this world. Do not look at what the world offers. Porque si tú amas eso, el amor de Dios no está en ustedes. Because if you do so, Wow. then the love of God is not in you. Alguien puede decir, siga predicando, pastor. Can somebody say, keep Come preaching, on. Pastor? Con entusiasmo alguien puede decir, siga predicando, Can pastor. somebody say, Pastor, keep preaching? Porque de todos modos no me iba a detener yo. He wasn't going to stop anyway. Ok, Dios está diciendo, God is saying, ok, no acepten la esencia del mundo. do not accept the essence of this world. Porque mi voluntad no puede coexistir donde existe los deseos del mundo. Because I cannot coexist where the desires of the world are. Si tú estás lleno de la esencia del mundo, If you are filled with the essence of this world, no lo digo yo, I don't say this. lo dice Dios, mi amor no está en ti. God says it in His Word. My love is not in you. Porque dice la escritura que tú no puedes amar a dos señores. Because the Word literally says that you can't serve two masters. O agradas a uno y desagradas al otro. Or you please one and displease the Así other. de sencillo. As simple as that. Escucha, así de sencillo. It's as simple as that. Hay un gran peligro en amar a este mundo. There's a great danger behind loving this Ese world. mundo nos puede conectar nos puede conectar a aborrecer la voluntad de Dios. This world can connect you Sin darnos- into hating
the will of God sin darnos cuenta. without even noticing. Hay una elección. There's an election. There's a Escucha, choice. este es un tiempo de elección. This is a time of decision. O acepto el amor de Dios y su voluntad, Or I accept the will of God, o acepto las tradiciones, las costumbres y el sistema del mundo. or I accept the customs, the way of living of this world. Dios dice, God says, no lo hagas, don't do it. ¿ok? Ahora, hay algo que va a conectar y digas, ¿qué tiene que ver con la voluntad de Dios esto, pastor? There's something that's going to connect Bueno. everything here, okay? And you're going to say, what does this have to do with the will of God? Vamos a ir al versículo 17 de Juan 2. Let us go to verse Primera de 17 Juan 2. of 1 John 2. Escuche esto, por favor. Listen to this, please. El mundo se acabará con sus malos deseos, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. Wow. The world and its desires will pass away or it will end. But whoever does the will of God lives forever. Decidir por el sistema del mundo y por el mundo es decidir por lo temporal. To decide for the world is to decide for that which is Sí. temporary. Dice que este mundo y todos sus deseos malos van a terminar. He is saying, John is saying that everything in the world and its desires are going to end, are going to come to an end. Son como esos alimentos enlatados. Are like those, the food cans. Tienen unos numeritos ahí atrás que dicen caducan tal fecha. And they have these small numbers and letters that say it's going to expire. El mundo. The world. Di conmigo el mundo. Say with me, the world. Y sus deseos And its desires, van a caducar muy pronto. they're going to end soon. Pero la voluntad de Dios, But the will of God, la voluntad de Dios the will of God, trasciende hasta la eternidad. it transcends to eternity. Porque el deseo de Dios Because the desire of es que God nadie se pierda, is that no one gets lost. sino que todos lleguen al arrepentimiento, a la manera diferente de pensar. But that everyone comes to repentance and to changing the way they think. Y cuando cambiamos nuestra manera de pensar, Sandy, And when we change the way we think, somos transformados. we are transformed. Y cuando somos transformados, Isaías, And when we are transformed, conocemos la voluntad de Dios. we know the will of God. Y cuando conocemos, se unice la voluntad de Dios, And when we know the will of God, no hay duda de cómo tenemos que vivir. there's no doubt in how we should live. Amen. Cuando conocemos la voluntad de Dios, When we learn to understand the no will hay, of God, no hay duda there's no doubt de cómo debemos vivir. in how we should live. Tú y yo no vivimos para los deseos de la carne. We no longer live for the desires of the flesh. Vivimos para cumplir la voluntad de nuestro Creador. We live to fulfill the will of our Creator. Jesús tenía que hacer una elección en Getsemaní. Jesus had to make a choice in Gethsemane. Aquí estaba el dolor, el sacrificio, el pagar con castigo. ¿Sí? On this side, we see that Jesus has punishment, pain, gore, blood, flesh torn up. Y del otro lado estaba And on the other side el perdón de pecados. was the forgiveness of sins, Escucha, la salvación salvation, y la vida eterna. and everlasting life. Jesús estaba con una lucha. Jesus was with a battle. Tú y yo vamos a experimentar esa lucha entre elegir el sistema del mundo o la voluntad de Dios. You and I are constantly going to be having this battle in our lives. We're going to be battling under the will of God or the ways of this world. ¿Tú crees que a Jesús no le costó la elección? Do you think that Jesus, it didn't cost him anything? Acuérdate, his choice? acuérdate que Jesús es también 100% hombre. Remember that Jesus is not God. He physically is a man. Tenía sentimientos, Mari, tenía emociones como tú y yo. He had emotions, he had feelings, he had a soul. Y dice que cuando estaba orando, And it says that when he was praying, entró en un shock emocional. he was going ¿Sí o through no? an emotional state of shock. Pronto vamos a anunciar algo tremendo que viene pronto para la congregación. Soon we're going to give an announcement for the congregation. Un ministerio que tiene que ver con la sanidad
del alma. a ministry that has to do with healing of the soul. Pero era tanto el dolor de Jesús cuando estaba hincado allí en Getsemaní, Sonia. But the pain was so excruciating that Jesus was going through in Gethsemane. Era un estrés intenso dentro de él. It was such stress that you and I cannot imagine having. Y este estrés emocional tenía que ver con una elección. And this emotional stress had to do with a choice. ¿Ok? Sufrir y padecer por causa de la salvación, del perdón de pecados y la vida eterna. To suffer and go through extreme pain in order to have Jesús. salvation for all eternity. Para aquellos que no les gusta la ayuda ni el apoyo de los demás, mira lo que hizo Jesús, el Salvador, el Señor. For those who don't like the help and the company, Le pidió a su equipo que estuvieran con él, que oraran con él. he asked the disciples, hey, I want you to stay here and I want you to pray. Muchos de nosotros preferimos vivir con dolor en el alma que pedir ayuda. Many of us, we prefer to live with pain in our soul Y yo instead of asking for help. Y yo vengo a decirte algo. And I've come to tell you something. Si tú estás quebrantado en tu alma, If your soul is broken, la ayuda viene en camino. the help is coming. La on ayuda its way. viene de Dios. The help of God is La coming. salvación viene para restaurar. Salvation is coming to restore you. Pero volvamos a Jesús. But let's go back to Jesus. Está entre un dilema de decidir la voluntad de Dios o salvar su pellejo. He's in a ¿Sí great o no? dilemma. He's in the middle of doing God's will, his Father, Entonces, or saving his own skin. Tiene una pequeña conversación con Dios, So he has a conversation with the Father, lo cual le llamamos la oración. which we call it the prayer. Y le dice, Padre, And he says, Father, no hay otra manera de que esto se haga. is there any other way that this can be done? Yo me pregunto por qué dijo Jesús esto. And I asked myself, why did Jesus ask him this? Porque Jesús estaba viendo si había otra posibilidad o otro camino para poder evitar el que tenía que cumplir. Because Jesus asked himself, is there another way? Is there another path that I can take in order to fulfill your will? Pero pegado a esa oración, But together with that prayer, parte de esa oración or part of that prayer, dice, pero no se haga lo que yo quiero, sino lo que se haga tu voluntad. but he says, Lord, let it not be my will, Come on. but yours. Espero y esta elección caiga hoy en tu corazón, Erika, en mi corazón y en el de todos los que estamos presentes y los que nos están viendo. I hope this choice falls deep into our Que spirits and our hearts, that we decide que el Espíritu Santo traiga una convicción that the Spirit of God will bring a conviction de elegir la voluntad de Dios aunque nos duela en la carne. to choose the will of God, even if it hurts. Porque Jesús no trató de salvar su carne. Because Jesus didn't try to save his flesh. Jesús se inclinó por cumplir la voluntad del But Padre Celestial. he inclined himself to do the will of God. Tarde o temprano Sooner or later, te vas a encontrar y me voy a encontrar en ese dilema. we're going to find ourselves in that dilemma. Una gran elección. A great election. Y déjame decirte que no va a ser suave, va a haber estrés en tu alma. And let me tell you something. It's not going to be easy. Y It's going to be great stress in your soul. Y quiero decirte algo. And I want to tell you something. Si eliges por la voluntad de Dios, If you choose to pick no va a God's ser will, caminar una vida cómoda y una vida de rosas en Cristo Jesús. it's not going to be all flowery and nice in Jesus. No, Vamos it's a not. vivir una vida negándonos continuamente a la voluntad de Dios. When we live under the will of God, we're going to have to deny ourselves to many things of this world. Más adelante voy a compartir contigo. Later on, I'm going to share with you. Si tú y yo no aceptamos la voluntad, de Dios, If you and I do not accept the will of God, no hay manera de vivir en el Espíritu. there's no way that we can live in the Escúcheme, Spirit. por favor, te lo Listen to tengo us, que please. decir. Sin aceptar la voluntad de Dios, no se puede vivir en el Espíritu. Without accepting the will of God, we can never live by Porque the los Spirit. que son hijos son guiados por el Espíritu. Because those who are sons and daughters of God are led by the Spirit of God. Y el primogénito And the firstborn de entre muchos
Amongst many. De entre muchos. Amongst many. ¿Quiénes son los muchos? Who are the many? Nosotros. Us. Escucha esto. El primogénito The firstborn de los muchos of the many aceptó la voluntad accepted the will hasta la muerte y la muerte de cruz. and death to the cross. Pero vio el resultado. But he saw the result. Vio el resultado. He saw the result. Y déjame decirte que vale la pena la voluntad de Dios aunque sea dolorosa. And let me tell you something. Although it hurts, it's good to follow the will of ¿Verdad God. que es sencillo de escuchar decir a Jesús? De modo que si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo, tome su cruz y sígame. Right? It sounds easy where Jesus says, whoever wants to follow me, deny yourself, carry your cross and follow me. No lo sabemos de memoria. We know this by memory, La by heart. pregunta es si The hemos question tomado esa elección en el corazón y estar dispuestos a pagar el precio por ello. If I've taken up that choice and we're willing to pay the price. Quiero hablarte como cristiano y como creyente. I want to speak to you as a believer. No dejes que el diablo te engañe buscando vivir la vida complaciente de este mundo. Do not seek after the offers that the enemy may give you of this world. Ser creyente duele. To be a believer, Si tú it estás hurts. viviendo un cristianismo y no te está costando y no te está doliendo y no estás sacrificando algo, tú no estás viviendo en el cristianismo que Jesús vino a introducir. If you're living as a Christian without any struggles, without any difficult circumstances, without anything bad going around you, then I don't know what we're living. Venir cada 8 días, sentarme en una silla y escuchar un mensaje y cantar unos cantos. To come every weekend and to sit down and to get up and sing a few songs, No es vivir el cristianismo que diseñó Jesús y no es aceptar la voluntad de Dios. it's not to live out a Christianity that Jesus offered, nor his will. ¿Sabes por qué vivimos un cristianismo tan light el día de hoy? You know why many of us live a light Christianity? Porque la palabra de Dios no ha venido a ser expuesta con autoridad y con poder, aunque esto le duela a nuestra alma. Because the word of God hasn't been exposed to us in the way that it should, although it hurts our soul. Tarde o temprano vamos a estar en nuestro próximo Getsemaní, en nuestro propio Getsemaní. Sooner or later, you and I are going to be in our own Y va a haber Gethsemane. una lucha entre tu espíritu y tu alma, que son las emociones, los sentimientos y tus deseos. There's going to be a constant battle between your spirit and your soul, which has to do with your Y el salmista dice, me complace hacer tu voluntad. The psalmist said, it is pleasing for me to do your will. Y tú digas, wow, me complace may hacer tu say, voluntad. It's pleasing to do his will. Créeme que David vivió una de las vidas más difíciles, pero aún se dio cuenta que valía la pena. Believe me, if you read the life of David, he lived one of the most excruciating lives that you could ever live. Family turning against him, his own sons, and many, many other things turning against him throughout his life. But yet, he chose to do the will of God, to walk pleasingly under the will of God. La próxima semana Keep going if you got to. la próxima semana Dios nos va a revelar su voluntad tan clara que no vamos a tener escapatoria como Jonás. Next week, God willing, God is going to show us ¿A qué horas son? his will so explicitly that we will have no choice. ¿A qué horas son? What time is it? ¿Ya te quieres ir? Do you want to leave? Lo dejamos aquí, le seguimos la próxima semana. ¿O te dispones unos momentitos nada más? Are you willing to wait a Come couple on. more minutes? Because Alguien, there's more. te estoy dando el choice.
Te estoy dando hoy ¿Te quieres? Cerramos y oramos y esperamos la próxima semana. Le damos un ratito. Can we continue? Me perdonan los de la logística. No puedes detener cuando el Espíritu está queriendo decir algo. We can't stop when the Spirit of God is telling you to go forward. Amen. And believe it or not, your spirit is hungry. La voluntad de Dios para nosotros. Di conmigo bien fuerte: la voluntad de Dios para nosotros. Say it out loud. The will of God for us. La voluntad de Dios para nosotros. Primera de Tesalonicenses 5, 16 al 18. The will of God for us in 1 Thessalonians 5, 16 through 18. Escuche la voluntad de Dios. Listen to the will of God. Aquí es donde vamos a recibir cuál es el deseo de Dios para ti y para mí. And here we're going to understand the will of God that He has for you and I. Número 1. Number 1, Estén siempre alegres. be always rejoicing. Escuche, esté siempre alegre. Stay always rejoicing. La alegría Joy es diferente al gozo del mundo. is way different than the joy of this world. La alegría o el gozo del mundo es pasajero The joy of this world is only for a little bit, y se basa en tu estado anímico. and it's based off how you feel. El gozo, que es la voluntad de Dios, The joy, which is the will of God, no importa si estás en tu mejor momento o en tu peor it momento, doesn't matter what circumstance you're going through, porque la voluntad de Dios because the will of God permanece para siempre. will stay forever. En mis días oscuros In my darkest time, necesito alegrarme en mi I need Dios, to rejoice in the Lord, porque si Él me sacó de la tumba, because if He brought me out of the me dead, puede sacar de cualquier problema. He can bring me out of any Si Él circumstance. me sacó de la If muerte, He brought me out of me death, puede sacar de ese río. He can bring me out of that river. Dile al que está a tu lado: la voluntad de Dios Tell the person next to you, the will of God es que te alegres. is that you rejoice. ¿Cómo puede estar un corazón triste How can a heart be saddened que conoce a Dios? that knows God? Yo vengo a decirte en esta tarde: I come to tell you today, Jesucristo trajo el jubileo. Jesus brought the Jubilee. El jubileo era el perdón de las deudas y de los pecados. Jubilee had to do with the forgiveness Y of cuando sin. tú eres culpable no hay nada que celebrar. And when you're guilty, there's nothing to celebrate. Pero cuando tú eres un esclavo y se te declara tu libertad, But when you're a slave and you're declared freedom, tú no vas a estar triste y decir: se acabó mi esclavitud. you're not going to sit there and be like, oh, sad and sick. ¿Sabes qué hizo Oh, el my pueblo? slavery is ended. ¿Saben qué hizo el pueblo de Israel después de salir de Egipto? You know what the people of Israel did after they were enslaved? ¿Saben qué hicieron? You know what they did? Dios dijo: deja ir a mi pueblo al desierto a que alaben. He told Moses, God told Moses, tell my people that I want to take them to the desert so they can worship me. Desierto es un lugar árido. The desert is dry. No hay fructificación. There's no fruitfulness. No hay nada atractivo. There's nothing attractive Pero about en the el desierto, But in the desert, but in the desert, aprendieron a deleitarse y a gozarse en su libertador. they learn to delight in their freedom. Alégrate y regocíjate. Have joy about this. Ya no somos esclavos del pecado. We're no longer enslaved. Ahora to sin. somos hijos libres de We are Dios. sons and daughters that are freed by God. La voluntad de Dios es que cambies tu lamento en alegría, The will of God is that we change our lamenting into rejoicing. que cambies tus vestiduras de lamento por tus vestiduras de celebración. That you change your garments of lamenting into garments of celebration. Yo no puedo ver la obra de Jesucristo dejándonos en el mismo lugar de amargura y de tristeza. I cannot believe that the work of Christ on the cross Oh, sí. has left us still in bitterness sí. and in sadness. Or Él is it cambió mi lamento en alegría. true? He changed my Come on. lamenting into Él joy. cambió mi lamento en alegría. Changed my lamenting Alguien into con joy. convicción puede decir: Él cambió mi lamento en alegría. Somebody saying with conviction, He changed my lamenting into joy. No hay razón por el cual estar tristes, mis amados. There's no reason for us to be sad, beloved. El Padre celebró cuando el Hijo regresó. The Father rejoiced when the Son came back. Número 2, Number 2, nunca dejen de orar.
Never cease or stop praying. Orar no es una decisión o un hobby religioso. Praying is not a decision, a choice, or a religious Dile al act. que está a tu lado, Tell the person next to you. la oración es la voluntad de Dios. Prayer is the will of God. Lo digo aquí, va, ahí te va. Nunca dejen de orar. Never stop praying. Número 3. Number 3, Estamos viendo la voluntad de Dios para nuestra we're vida. looking at the will of God. Siempre estén alegres. Always rejoice. Di conmigo bien fuerte, siempre alegres. Always rejoice. Número 2. Number 2, Nunca dejar de orar. never stop praying. Te esté yendo bien o te esté yendo mal. Whether it's going bad for you or whether it's going great for you. Nunca dejar de orar. Never stop praying. Muchos de nosotros oramos cuando tenemos problemas y dificultades o queremos algo. Many of us, we tend to pray when we're going through difficult Esa es circumstances. una When we're oración, going through bad things. esa es una oración condicionada o parcial This is a prayer that is conditional or that is partial. y está basada en los egoísmos de obtener lo que nosotros queremos. And it's based off of my selfishness of what I desire. Nunca dejen de orar. It says in the word, never stop praying. Es una convicción permanente. It's a condition that is permanent. Nunca dejarlo de hacerlo. Never to stop doing Cuando it. esté en la cima When I'm in the peak y cuando esté en el valle. and when I'm in the valley. Cuando esté en victoria When I'm in victory. o cuando me sienta derrotado. Or when I feel as though I'm Cuando defeated. esté próspero When I'm o prospering. cuando esté en necesidad. Or when I'm lacking. Nunca debemos dejar de orar. We should never stop praying. Número 3. Number 3, Ser agradecidos. be grateful. Aquí está, mira. Sean agradecidos en todas las circunstancias, Be grateful in all circumstances. pues esta es la voluntad de Dios para Because ustedes. this is the will of God for you. Escuche esto. Listen to this. Los que le pertenecen a Cristo Jesús. For those who belong to Christ Jesus. Los que le pertenecemos a Cristo Jesús. For those who belong to Jesus Christ. Esta es la voluntad This is His will. de Dios. Siempre alegres, Always rejoicing. siempre orando Always praying. y siempre ser agradecidos. And always be grateful. Escucha esto de la gratitud para terminar hoy. Listen to this about gratitude. Escucha esto, Listen to this. porque la otra parte viene la próxima semana. Because the next half comes next week. Escucha esto. Listen to this. Muchos hemos caído en el error Many of us have fallen in a mistake de lamentarnos y quejarnos por lo que no tenemos of lamenting and complaining for what we don't have. y ignoramos lo que tenemos y lo que somos en este momento. And we ignore what we do have and who we are. ¿Qué dice Dios? What does God say? Mi voluntad My will, es que siempre sean agradecidos en todas las circunstancias. that you are grateful for all circumstances. Quiero preguntarte, I want to ask you, ¿estás pasando por una situación difícil en tu vida? Levántame la mano. are you going through a difficult circumstance right now? ¿Estás pasando Raise por up your alguna hand. enfermedad o alguna dificultad económica? Levántame la mano. Are you going through a sickness or disease or an economic problem? ¿Estás pasando por una crisis matrimonial? Levántame la mano. In your marriage, raise up your hand. ¿Estás teniendo dificultad con tus hijos porque están en los años difíciles? Levántame la mano. Are you having difficulty with your children? Ahí te va. La palabra dice The word says que tu gozo no tiene que menguar, that your joy shouldn't dwindle. que tú tienes que seguir orando That you should continue praying en toda circunstancia in all circumstances. y que seas agradecido en toda circunstancia. And that you're grateful in all circumstances. Ahora, ya hablé de quienes estamos pasando por el valle, Now we spoke about who is going through the valley. pero ahora quiero preguntarte, ¿estás en un buen momento? ¿Estás en la cima? Levántame la mano. Now are you in a good moment right now? Raise up your hand. ¿Camina bien tu negocio? Levántame la mano. Your business is going well. Raise up your hand. ¿Tienes salud? Levántame la mano. You have health. Raise up your hand. ¿Tienes trabajo? You have a job. ¿Hay provisión? There's provision. Levántame la mano. Raise up your hand. Ahora, en lo bueno y en lo malo, In the good
and the bad. Ponte sobre tus pies. Please stand up. Vamos a levantar nuestras manos We're going to raise up our hands. y vamos a darle gracias a Dios. And we're going to give thanks to God. Si es por tu buen momento, levanta y dile gracias porque esto lo debo a ti. If you're going through your greatest moment, thank Him. Pero si estás en tu momento oscuro, But if you're in the darkest moment of your life, también levanta tus manos y dile gracias, Señor, and also raise up your hands and thank Him, Lord. porque tú estás conmigo, Because you are with me. porque esta es solamente una parada, Because it's only a stop. porque tú me estás llevando al destino glorioso que tienes para mí. You're preparing me for that glorious destiny that you have for me. Quiero pedirte que levantes tus manos lo más alto I want you to raise up your hands. y examines rapidito todo lo bueno que Dios te ha dado y todo lo que tienes. Examine all of the good things that you have and that He has given you. Dale gracias a Dios, dale gracias a Dios, Thank Him. dale gracias a Dios. Thank Him for your own destiny. Dale gracias por esa dificultad. Thank Him for that difficulty. Porque cuando Dios ve un corazón agradecido, Because when He sees a grateful heart, no deja de ser generoso. He doesn't stop being generous. Si algo no tolera a Dios, There's something that He doesn't tolerate. si algo no tolera a Dios, There's something that He doesn't tolerate. es la ingratitud de su pueblo. It's the ungratitude. Tenemos un Dios generoso, We have a generous God. tenemos un buen Dios, We have a good God. tenemos un Padre que nos protege, We have a Father who protects us. tenemos un proveedor, We have a provider. tenemos un Salvador. We have a healer. Escuchando, tenemos uno que provee todas nuestras necesidades. We have one that provides all of our needs. Dale gracias por todo lo que Él es. Give Him thanks for all that He is. Aunque te duela en la carne, Although it hurts in the flesh. dile, Padre, Say, Father, tu voluntad your will es que nos alegremos siempre, is that we rejoice always. es que siempre oremos And that we pray always. y es que siempre seamos agradecidos. And that we are grateful always. Gracias en todo Thank you for everything. y por todo. And for everything. A ti sea la gloria. To you be the glory. Dale el mejor de los aplausos a Dios. Give Him the greatest praise.